The Edo State chapter of Naija Union of Journalists, NUJ, wey Comrade Festus Alenkhe dey lead as chairman, don unveil correct modern gate for NUJ Press Center inside Benin City on Monday, August 4th, 2025. Of thy Son, of thy Holy Spirit. Thank you very much. And one more. This is the first of its kind in the history of NUJ, as I am concerned, for a chairman, a sitting chairman, to embark on this gigantic project is worthy of commendation. And we are really proud of him. We say a big thank you, well, for bringing this project to Edo State. And wherever you have taken the money from, we pray the Almighty God replenish your pocket in hundredfold. And I know this is the beginning of good things to come to Edo State and good things to come into the life of our chairman. And may God continue to celebrate and honor you too in the name of Jesus. This is your starting point by the special grace of God. We want you in the upper chamber, and so shall it be in the name of Jesus. Congratulations to all Edo journalists. We thank God for today. This is a great project, and we unveil it in the name of the Father, in the name of the Son, and the name of the Holy Spirit. As dem dey do the unveiling ceremony, Comrade Festus Alenkhe talk say dem build the new gate to make the NUJ compound fine wella and look modern. E still talk say the project wey cost 9.5 million naira na people wey believe in the union and supporters sponsor am, say NUJ money no dey inside at all. E talk say dem start the work on June 23rd, 2025 and finish am for Friday, August 1st, 2025. This is a personal project I brought before NUJ in Edo State, and I believe that it will be used to the glory of God. We used 5 weeks to do this project. We started it on the 23rd of June, 2025. We ended it on Friday, 1st of August, 2025. At the last Congress, I resolved that I was going to do an ultra-modern gate for the union, but I extended it as the work continued. And today, I want to say that I have also built for the union an ultra-modern signpost that will be unveiled very shortly today. And the total cost, as at the last time, is 9.5 million naira. This money was not drawn from NUJ accounts. I sourced it from friends, family, and associates. And I want to thank them for the support. And I promised that we are going to turn NUJ around when we came on board in 2021. And I'm happy that we are all seeing the changes. To me, NUJ is like a springboard for me. And I believe that when I do it well here, people will have the confidence that wherever I go, I'll do it well. Because even where I'm coming from, the records are there. The former chairman of National Youth Council is here, and he can attest to that. I was there as chairman, and I got a lot of facilities for them. I was also at the Red Cross, so many. And today, even if I leave as chairman of the NUJ, you have something to say that when Festus Alenkhe was there as chairman, this was what he did. And I'm happy about that. Before dem unveil the gate, former Edo NUJ chairman, Comrade Godwin Erahon, hail Comrade Festus Alenkhe, say na better person wey God give NUJ. E beg members make dem support the executive body wella and make other NUJ people for Naija copy the good example wey Edo NUJ dey set. I do not have enough words to express my joy, pride, and appreciation for this prestigious opportunity given me to unveil this ultra-modern, solid, and beautiful gate for our great union. To hail the series of the great achievements of the current executive of our great union, led by Dr. Festus Alenkhe, is not to discredit any of us who served here before them. Rather, it is acknowledging how blessed we are to have successors who are striving to improve on our legacy. Even in our individual families, such generational prosperity is what we pray for. Therefore, join me to appreciate the visionary and productive leadership of our amiable, focused, and goal-oriented council chairman, Comrade Dr. Festus Alenkhe, for the blessings he has become to our union. I'm very happy for the series of commendation from all of us, past chairmen of the council, as expressed so far on our platform. Let us continue to encourage our current executive to continue with this good work. Let us also continue to watch over the union prayerfully and socially. I commend all members of the current executive for their loyalty to the union. As manifest in their cooperation with the chairman in the pursuit of these visible achievements. Part of the obstacles to the success of past chairmen were the sabotages by some or all of their officials who gang up to insist that money earmarked for projects be shared as booties among themselves, even when such money was generated from the personal influence and connection of the chairman. I'm happy all of you heard from the chairman that no kobo was taken from the NUJ account for the execution of this wonderful project. I assure you that the benefits you shall reap from your faithful service will be more than what you can quantify in cash. Members of the union nationwide should learn from current Edo Council's blessing from a wise choice of officials. Let us remember that though the press center is under our control, the actual owner or landlord of this press center is the National Secretariat of our great union. So are others across the country. Therefore, I challenge other state councils of our great union to come and understudy the leadership and public outreach strategy of Comrade Festus Alenkhe, by which he has achieved so much for the union within such a short time. Other big people and members wey attend the event still praise the NUJ leaders for the better work wey dem dey do. Dem talk say the current administration dey try wella. This new modern gate don make the entrance of NUJ Press Center fine pass before, and e show another better level wey NUJ don reach under the leadership of Comrade Festus Alenkhe. Make una no forget say as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. Ohifemi Onosimo, TMC News.